Ah, sin, é prontu, trabadju di oji é pa ter tudu ku nha mudjer, pamodi ami es últimu ténpu li más ki sta trabadja nha mudjer. Tanbê, é klaru, bo mudjer, mi ómi ku mudjer nu ten mésmu direitu, mudjer ten ki ta trabadja, né? Obi, rapara un kuza, ka ten nada más sábi ki un ómi manxe deta, e prontu, tilivizon pa odja jogu di sportu i Pasa un mumentu ston trankuilu, né? Ku un kuzinha na kaza pa bibi un servejinha, ka ten nada más sabi ki keli. Prontu, mi trabadju tudu é ver ku nha mudjer. I nunka más ka sinhora pergunta-m di trabadju, pa trabadju é ka nha ária. Ok, nton nhu ta dexa nton mudjer nton so trabadja ka simé, nhu pa nhu sta dexa kontra trankuilidadi. Não, claro, é claro, repara un kuza, si mi mesmu pega na trabadju, né, ami mudjer ta dan garantia di, di prata, ami ta dal garantia di kama. Keli ki, keli ki é funson di omi, né? Mas prontu, é komu, é komu kel, kel algen ki faze Bíblia tinha spiritu di gay, né? Pur isu ki el faze Bíblia ki omi ten mas kuzas di, pa, pa kuza, né? Mas si rapara ma, ma kuzas ten ki ten, kuzas ten ki ten di, di, di omi, omi ten ki diskansa pa mudjer trabadja. Si bu rapara sa more mas omi di ki mudjer. Odja kantu mil tagi ki é more. Inda sta más mil pa móre. Anton, e ma, enton nes tenpu li, nton nhu sta paradu ku kasu bodi, si un, si un nhu fla-m. Nau, N sta paradu ku kasu bodi pamodi e, e mi kasu bodi N ka ta da kuzadu si mi si N ba mo, si N ba durmi ku kualker mudjer, ne? Pamodi e si, mi N ta faze amor apredetadu, ne? Si N ba mora ku kualker, si N ba namora ku kualker mudjer, si e ba kaza banhu ki tene N kuruka pa el un trokinhu. Kel-li, kel-li nha biznis, kel-li nha empredorismu, ne? Kel-li sta, guvernu ta manda sta fla empredorismu, kel-li nha empredorismu, sinhora. Ok, ma nhu ten algun pakoti si pa klienti spesial? Dja ten es tipu gold i i silver, bronze, kes kuza si? Não, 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 não. Por acaso pakoti espesial N ka ten. Úniku pakoti espesial é deta riba kama e diskansa un bokadu. Tanbe omi ten ki relaxa, né? Ah, não, não, mas eu falo pacote de trabalho, si. Ah, pacote de trabalho? Não, não, não. Por acaso, por acaso si pon dinheiro na pacote N kre. Mas tanbe N ta, N ta anda ku mákina, N ta anda ku mákina ku ki ken ki tiver karton visa, é só pika dinheiro, kuza ta deskonta na, na nha konta trankuilu. Anho, anho, anho kasu budista modernu, nho ten un 24 nton. Rapariga, kel empredorismu. Si tudu mundu pensa moda mi, mi N sta djobe nha manera di empregu, mi N sta empregadu, ne? Azar é di ken ki não konsigi, nunka konsigi un empregu. Ma nhu tene empresa si fundadu di kasu bo, é mo ki txoma? Não, não, úniku empresa ki N tene ki N sta ta kuza é N sta ben kria un asosiason di omi bakans. Pamodi mi N odja ma 45, 95 pur sentu di omi na Kau Verdi ka sta kuza ka sta paia praia, kuza ka sta labanta. Ki nos é 2 pur sentu ki sta labanta, kel otu, kes otu sta gay, sta nton kuza sta tudu mariadu. I kal ki konsedju ki nhu ta da si pa omis oji en dia? Nau, kualker omi, kualker omi, prontu, kualker omi ki tene kes prublema li é so pa inskreve na asosiason di omi bakan, e inskrison é 3 kontu, né, é é nif, é bilheti di identidadi i 2 fotografia. Ki si. É é so isu. É malta, nhos inskreve na asosiason di omi bakans. I inderesu é undi? Pa. Não, endereço é só www.com Homens Bacanas de Cabo Verde. Ok, só fiz. Então, muito obrigado. Nhu fica dreto. Então, N ta spera ma negócio tá pa frente. Não, tá ba pa frente. E também se senhora querer qualquer coisa, N ta panha senhora pa trás. Não tem problema. Ok. Tá, Boa noite.